Thank you.
pelear, doctor. Aunque pase por aquí, me lo cargo. Estos cabrones de fascistas no lo saben. Republicano, vosotros habéis matado a mi hermano. Fascistas.
van a caer todos. Eso me encarga. Tú. Un momento. Toma, chaval. Llévaselo, pero sobre todo no lo abras. Cuando pasó por tu puerta el camino de la cañada, niña de los ojos verdes, yo te miro en tu ventana y entre flores y claveles. Pongo mi caballo al trote para poder contenerme, que me he prometido a mí mismo que cuando alguna vez tenga niño, tú serás quien lo amamante. Pero dime, dime niña que me quieren. Y hasta mi perro que era un cascabel de alegría, anda. Bueno, como estamos en verdad, una confusión la tiene cualquiera. Tengo el corazón cansío y la carita de pena. Tengo el corazón cansío y la carita de pena. Tengo mi rumbo perdido por culpa de una condena. Pensionaste mi santo cariño, ya la pena me veo por ti. Voy llorando lo mismo que un niño, sin que nadie se apiade de mí. Ay, carcelero, tú fuiste mi voluntad, mi vida entera te di, ya cambió de mi verdad. Ay, ay, ay.
Me cago en la leche. A ver si mañana está fuego. Esta barbaridad. Llevamos 2 años de guerra. Y me han matado a casi toda la familia. Cuando coja el pirulo, no le van a quedar ganas. Voy a ver si duermo algo, que estoy cansado. Esta maldita guerra. Mañana será otro día. Estos comunistas, seguro que están aquí. ¿Dónde está el dinero? He dicho que no se nota. ¿Es el algo miente? Contesta. No se puede estar tranquilo en ningún sitio. La mujer que te creía. Nos ha dejado violar, pues la he matado. Un parece cerdo, Antonio, el miliciano. Y estas mujeres de este pueblo van a decir dónde está el dinero, ¡malditas!
máquina comunista. ¡Quieta! Esta vez no te voy a matar. Pero mira, Antonio, el miliciano, escúchame bien. Mira, Antonio, miliciano, que mañana quiero el dinero. ¿Me oyes? Pero mira, Antonio, pero ni tú ni tu familia sacaréis nada de este pueblo, seguro de mierda. No, no, vas a quedar fuera. Fuera de lo que te he dicho. Mira, miliciano, que te da el dinero. ¡Fuera! ¡Vete! ¡Mataré a todas las mujeres de este pueblo! Antonio, pero yo no sé dónde está. Levántate, vente a mi casa. Matar a esos sueldos fascistas. Y no le deis el dinero, ni menos a la familia del Pirulo. Estaba mirando. No, yo nada. ¿Le daste el paquete a mi hermana? Sí. ¿Te lo has visto? No digas nada. Este es el dinero de la milicia. ¿Has enterado? Este es el dinero de la milicia. No tiene que enterarse nadie. ¿Has oído? Vete de aquí.
este chaval. ¡Levanta! No quiero verte más por aquí. ¿Me has oído? ¡Muéstrate! ¡Coge todo! ¡Toma tú, cojo! ¡La buena! ¡Te cojo! ¡Vuelve! Thank you.
Te vengaré, Carmela. Tu muerte no quedará en vano. Maldita familia del Triunfo. Esta guerra, pasamos más hambre que las ratas. He matado a Carmela, a su novia, lo mataré a él. ¡Os mataré a todos! ¡A todos! ¿Me oís? Quedaré con todas, con mis tierras. Que todos sepamos. ¡Mira!
No, Coco, ven aquí. Echa una mano. Esto se tiene que acabar. La vista fuerte. Felipe, acompaña a mi hermana Chacha. Y tú, María, estás en casa, ahora te llevo el dinero. Mira. Esto no va a quedar así. Mataré a toda la familia del seguro. Te lo prometo. María, baja. Toma, guarda ese dinero. ¿Y por qué tenemos que guardarlo nosotros? Que por ese dinero había muchas muertes. Soy de la milicia y se lo van a llevar. Me voy a ver si encuentro a este cerdo del Pirulo. Vas a cuidar por ahí con esa familia del Pirulo. ¡Vosotros, salid fuera! ¿Quién hay más dentro? Dale, hijo, que lo estoy viendo. Dale, hijo mío. ¿Has visto al hijo del Pirulo? ¡Contesta! No, no lo he visto. Además, solo su familia no me habló. Te he dado un mato este. ¿Dónde está el Pirulo? Mi madre no sabe nada, pero he visto al Pirulo. Sí, la verdad. He visto al Pirulo. A su dirección hacia el río. Natalia, tu madre y a ti. Tira para adentro. Tú, lisiado, tira para adentro.
desgraciada que estaba aquí. Y nos matan de todos. A ver lo que tienen estos por aquí. Estos terroristas se lo han llevado todo. Cuando acabe con el miliciano y les quito el dinero, iré con los míos a luchar al frente. Pero antes acabaré con él. Maldito sea. Thank you.
Pásate la mano por el otro lado. Pedro, ya tenía ganas de pillarte. Vas a pagar todas tus historias. Vamos, pasa. No te muevas, ¿eh? Pasa la mano. Pasa la mano, he dicho. ¿Qué te creías? Vas a estar toda la vida con... Vamos. Andando, atrás. Dale, mira adelante. No te muevas, soy un hombre muerto, te mato a ti mismo. ¿Qué te pasa ahí? Aquí, maldito. No digas nada, cerdo. Eso, vas a morir. ¡Cobarde! Calla la boca. Calla la boca o te mato aquí mismo, cerdo. Venga, comida. No te muevas. Te muevas. Me voy a por leña para quemarte. Cuando venga te daré más ánimo. No, yo
soy bueno. Ahora, márchate. Marcharos. Venga, marcharos. ¿Sabes eso? No sé que algún soldado republicano os haga algún daño malo. ¡Pítalos de este pueblo! ¡Os mataré! ¡A mí me vas a quemar, miliciano! ¡Borde! ¿Cómo estás desastrado? ¿Me has visto? ¿Dónde estás? Ya te cogeré en el pueblo, Cirulo, que se van a acabar todas las fechorías que has hecho. Pasado el mes y ya estás casi curado. Bueno, madre, me voy a la plaza a ver si veo a mi calma. Hola,
y Juan, o sea que te cojan prisionero. Y esos rojos no valen nada. Malditos cerdos, no vengáis más por aquí. De mierda no pase. Por este puente no volveréis a pasar. Y este será vuestro final. Ya acabaré. Thank you.
¡María! ¿Qué? Vengo a avisarte que viene a decir una cantidad de su dinero. ¡Espérate un momento! ¡Quiero abajo! Que no tengo amistad con tu hermano, porque lo que no sé con mi hijo y a mí, vengo a avisarte. ¡Correcta! Voy a buscar dinero, porque no está mi hermano cuando haga así a mi cámara. ¡María! ¿Qué? Ya vendrás por casa para recoger unas patatas. ¡Ya voy a morir! ¡Maldito dinero! ¡Que por este dinero he matado a muchas personas! También los voy a matar. Tú seas el primero.
he visto todo y les ha quitado el dinero. Aunque te escondas debajo del infierno, te sacaré para arrancarte los ojos, pirulo. ¡Cojo! Pesa por una pala y ayúdame a enterrarlo. Thank you.
que venga. Ayúdame. Esperaremos una sospecha.
Thank you.